Kita di channel Jongel, di irigasi, di tempat air, ya. Ya, ini sekarang kita ke air. Oke. Selamat dirgahayu Republik Indonesia yang semula jaya di udara, ya. Sekarang kita di sungai. Ini pemandangan bagus sekali di Pondok Raya. Oke, nanti. Oke, jumpa lagi dengan Jongel di channel kesayangan Anda. Ha, kan mode ko cito, ha. Mode ko cito. Dunia ko kini yo pajo nan urang bapitih nyo, pajo nan urang kayo nyo. Bak kecek istilah modern, elit global keceknyo kan. Pajo nan elit global di sini. Hailah, nan bansat ko yo tapaso baibo ati. Yo dak? Awak ko yo makan siso-siso musang ni leh. Ayolah ini. Balagu tu cek lu. Gagah di dunia dek nan kayo, nan bansaik baibo hati. Nan bansaik baibo hati. Kok rumahnyo batingkek pulo, kok otonyo dak ampek pulo, kok otonyo dak ampek pulo. Ha, itulah dia. Itulah mode dak. Yo, bak apo lai, pabanyak badoa, basyukur wak, lah bisa iduik ko nak. Bersyukur kito sabagai manusia ko lai. Lah bisa iduik, kini ko urang antah lah. Yo liek di daerah Timur Tengah tan, atau Afghanistan tan, porang taruih. Untung yo kito iduik di Indonesia ko nyo. Bansat-bansat kito tapi lai dak porang lah kan. Lai nyaman nyo makan di rumah jo sambal lado. Ha, itu nyo. Sampai jumpa lagi. Mangapo siko, weh?